Puilano khulumkha, oro phai manjakha chini media bai rokno. Tei o jaga o chini TTADC ni, chini Donirampur Panchayat ni borom gwnang ani jetha kwlaio, borom gwnang Phulmoni Debbarma, chini Donirampur Panchayat ni chairman. Ang tini bisi kok saglak, hinkhe tei ani mung wngkha Birbhodro Debbarma, Bosconagar Block Tipra Mothani President. Kok saka hinkhe kwbangma no phaio, haiphano ang nangkukmani kok sanai, puila o TISF ni kok sanai. Norok nugwi mankha na, o swkangni 14 tarigo chini TISF, chini mani kok, chini Kokborok, chini mani kok rwmani script ni bagwi andolon khai tongthani o, o jaga o norok nugwi mankha na. 12ta to 4ta jorani a time schedule o tamo kha 3ta 10 o hinkhe no lathi charge, biman fire, TRP gas, omo hai khaijak. Tei sana muchugo chini Tiprasa rokno, chini Tiprasa student rokno, class 6 o porinai, class 7 o porinai, class 8 o porinai, omo hai borokno si, ha, police rok rifri rifri ribukha, baksa ni ba bokhorok phatikha, baksa ba behus wngkha, baksa ba nijini manwi khwnwi kwmakha. Hinkhe chini Tipra hao tongwi se chwng omo hai wngwi tongo hinkhe, chini Tipra hao tongwi se chwng omo hai thwngjagwi tongo hinkhe, chini Tiprasa rok bahai khe se tongsinai? Khajani takhuk tei bukhuk song, norok bujina nango, norok bujina nango. Ang sana muchugo, 14 tarikni gothona o chini TISF ni kwbangma leader rok, ha, kwbangma leader rok Governor House o thangjak. Phiya a gothona ongphuru kwchwk kwrwi, phiya borokni mungwi case phaio. Tei case phai, obono jawab rwdi, obono jawab rwdi, puila ono chini mwnai TISF ni convener Uttom Debbarma ni mungwi case phaikha. Oboni yagulo chini takhuk Sajra, oboni yagulo chini TWF ni bukhuk Topsi, Monohor, borokni upor bo case phaikha. A case no dati dati rosona wngthuk. A case no dati dati rosona wngthuk. Haya khe Tipra ha kwlwirwi tei choba kotor khlainai. Bo ang chini samani kok ya. Tipra ha o joto jaga no, Tipra ha kona begena joto jaga no chini Tiprasa area ni borok toyar tongo. A dino to just phunukma se, just nailaima se, bwswk ong hwnwi. Bwskangni choba o hwnkhe student rok biyangni hajar hajar thangno para beser beser ni thangano. A dino su town ni borok simi thangwi tongkho. Chini para beser beser ni thangkha hwnkhe police rok puinto bad dongano. Police rok puinto bad dongano. A TISF no student rokno narwkna bagwi. Ha? Borok tamo chaya khaikha? Khoroksa student norok bai khe yak tisai man. Tripura police ni thani ang ninda janogo. Omo belai chaya wngkha, belai kha khamo, belai dukhu nango. Tei kaisa kok sana muchugo, chini Tiprasa student tongnai rok. Jesa party ni buma jesa party khaituk, phiya norokni bobishyot, norokni future, norok sio. Norok ereng ereng nogo achugwi ta tongdi. Himdi, pal khaiwi ta kiridi, tini bo bujago, khwna bo bujago hinwi ta kiridi, ukuluk ta usuldi, usulma usulma chwng usulwi thangkha, phiya bwskango usul, bwskango himna bagwi phang phang khaiwi obo se chini main target. Chini mane Uttom songno jodi arrest khaikha hinkhe chwng student, chini je student tongnai rok pal khe thangwi a police o thangwi chwng gerepnai, bumotwi khe arrest khai nai, borok koijoni arrest khai chwng ready tongo. Bwskang choba o chwng bo thanglainai, joto pal khe thangnai, chobani bagwi chwng toyar tongo. Bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland tubunai, Bubagrani bisingtwi o Roman script no chwng tubunai, tubunai. Obo kaisa ani challenge. Baksa baksa o Roman script nangya hinwi, are gada rok, Roman script nangya hinwi bai norok salaiba, ha? Roman script nangya hinwi norok bai salai, Roman script nangya hinkhe nini buphani buphani mung tangwi tamoni soi English bai, ha? Bangla bai to swiya. Nwng rega o soi rwna thang tani si English nangwi thang nala, ha? Rega o soi rw thani si nini English nango, ha? School o signature kaisa nang thangkha si English soi nang nala. Aswk bai murkho wng bai kha norok. Bishes khai sabo BJP neta rok. Sabo BJP neta rok. Masa phano khorang tisiya, tamni khorang tisiya, o pocket o rang dai rwjak kha bwla, besep besep. Dai rwjak kha bwla, post ma bai kha bwla, o post bai kunu malong glak, kunu khaima glak. Chini Tiprasa rok sijak, sija baijak, bwsa baijak, khorang kaisa bai chwng yapri sejak. Naidi, wansugwi. Chini hao tongtwtwi chwng tamo wngwi tong, ha? Tamo wngwi tong? Chwng sina nango, bujina nango, kha rakna nango. Chwngbo choba khlainai, bwskango chini Boxonogoro bo chwng khlainai, bwskangni Boxonogoro bo chwng khlainai, tamo khainai, Roman script ni twiwi chwng belai kotor khaiwi choba kotor okhorna bagwi chwng khlainai, khlainai. Obo wngkha ani message, chwng datini khainai, chini Boxonogoro bo chwng block deputation rwnai, DM ni thani deputation rwnai, SDM thani deputation rwnai, rwmani bisingtwi chini Roman script ni kokno chwng chalu khaina bagwi chwng datini nangnai, chini dati o Roman script chini nango, jesa khe bo nango, nangkha khe chwng thwi rwnai, nangkha hwnkhe chini totra choi thangtuk, phiya chwng Roman script tubunai, tubunai. Roman script tubunai. Roman script ni bagwi to jotono fight khai tongo, phiya sajakba Podolochon. Podolochon bo sajakba Roman script nangya. Tema sajakba Devendra Reang da khamo, Devendra Reang niyong. Devendra Reang bo sajakba foreigner Roman script bo. Hingke bo khe tamai sisa, bini birth certificate tamo sa, bini birth certificate tamni English no sibla Roman script bai. Matha kharap, hain hain de ne tong. Sako kolom bwtwi kwrwi ya bokhorogo. Yak rogo kolom bwtwi kwrwi ya. Kolom bwtwi kwrwi bagwi norok hai wngo buji khna. Nini bwsa bwtwi swngdi. Babu, baba, tam bai ang swikha hwnkhe chanai. O swngya nini chwla songno. Matha kharap dol rok. Wansugwi naidi. Kokno bujiwi, kokni answer rwdi. Tiprasa rok Roman script ni bagwi kok tisa phuru bejo kok tisa di. Haiya khe, haiya khe choba kotor wng laino. Haiya khe choba kotor wng laino. Chwng kiri tongya. Chwng kiri tongya. Tipra Motha kundini kiri tongya. Chwng to choba khainai, fight khainai, mani kokno chwng tubunai, tubunai. Obo 100%.